Kabu hpa kamung kaja Karai mungga zinghkri binra kaw na hkalum la nga ai law. Mahte kabu gara shiga laika daw ba 16 kaji 16, 17, daw ba 8 kaji 21, 22. Simun Petru gaw htan nna, "Nang gaw Hkristu ngu ai, ahkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai," ngu wu ai. Dai rai nna Yesu gaw, "Bara Yona Simun e, nang a lu ndai. Ashan hte asai gaw nang hpe dai madun dan ai n rai, sumsing lamu e nga ai nye a Wa gaw dai hpe madun dan da ndai." Sape ni hta na langai mi mung, "Madu e, nye wa hpe wa makoi na ahkang shawng jaw e," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Yesu gaw, "Ngai kaw hkan nang rit, masha chyasi ni gaw tinang a chyasi ni hpe makoi mu ga," ngu wu ai. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Mungga madat nga ai hkawp ji nban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga, a lu ai masha hte chyasi masha ngu ai mungga hte n-gun la ga. Lahta na chyum daw ni gaw, Madu Yesu nan tsun shapraw ai mungga ni re. Simun Petru hte kaga sape langai mi hpe tsun mat wa ai mungga rai nga ai hte, ya e nang ngai hpe mung ga shaga nga ai mungga re. Chyum daw ni hpe yu dat yang, Madu a man hta na masha hpan lahkawng hpe mu lu ai. Hpan mi gaw a lu ai masha, hpan mi gaw chyasi masha re. Nazaret wa Yesu hpe myihtoi zawn yu ai ni nga ai, kasa zawn mu ai ni nga ai, hkalup sara Yawhan bai hkrung wa ai hku shadu ai ni mung nga ai, makam rawt malan ningbaw hku, nawku htung ningnan shalat ai hpu-awn langai mi hku masat ai ni gaw grau law nga ai. Rai yang e, Nazaret wa Yesu hpe Hkristu ngu nna hkap la yin la kamsham ai wa hpe, Madu gaw, a lu ai masha nga nna masat ai hte, sumsing garai jahkawn ya yang she, Hkristu hpe chye lu mai ai lam mung tsun dan nga ai. Bai, Mahte daw ba 8 kaji 21, 22 chyum daw gaw, si mat ai kawa hpe naw makoi mayang da na hkang hpyi ai sape langai mi hpe Madu Yesu tsun dat ai laklai ga si re. Madu gaw ahkang n jaw ai sha n-ga, "Ngai kaw hkan nang rit, masha chyasi ni gaw tinang a chyasi ni hpe makoi mu ga," nga nna tsun dat ai. Ndai ga tsun hkrum ai wa a mying n mu lu tim, sape langai hpe tsun ai re gaw dan leng nga ai. Kamsham sai ni, kanu kawa hpe gawn n ra, makoi mayang n ra, shing n rai, makoi mayang hpawng hta n shang lawm ra ai, ngu ai lachyum n re hpe mung chye na ra ga ai. Madu a sasana magam matu alak mi lata la hkrum ai ni gaw, tinang ningmu hta madung n tsap ai sha, Madu a matsun kaw madung tsap let, madat hkan sa ra ai lam sharin ya nga ai. Tinang maga hku na ra ahkyak dum, kaja dum ai bungli rai shagu, Madu galaw shangun mayu ai bungli rai yang she rai na re, Madu shangun ai hpe galaw sa wa na gaw madung rai nga ai. Madu shi tsun mat wa ai hta, masha chyasi hpan lahkawng bai garan wa ai hku re. Nsoi htum nsa hti mat sai si mang hpe chyasi ngu ai gaw, anhte yawng chye na hkap la da chyalu re majaw mau shara n nga ai. Rai tim, si mang hpe makoi sa wa na shawa masha ni hpe chyasi ni nga nna tsun ai lam mahtang, myit yu hpa lam re. Madu Yesu a lata la hkrum sai hpang hkan sape a kawa hpe makoi mayang sa wa na ni gaw, dinghta masa hku na Yesu a baw sang Israela ni sha rai na rai nga ai. Kaja wa nga yang, Abraham hpe Karai lata la ai lam gaw, Israela amyu langai byin pru wa na matu sha n re zawn, Israel mungdan nga wa na matu sha mung n rai nga ai. Dai aru arat hta Madu Yesu hpe shangai la nna, mungkan masha ni hpe hkye la hkrang shaw sa wa na matu rai nga ai. Rai tim, shanhte gaw hkringhtawng hku sha Israela tai makam lam mung htung lai masa hku sha byin taw mat ai. Hkristu shangai sa wa tim n hkap la lu ma ai. Karai man hta gaw nsoi htum nsa hti mat ai si mang ni sha chyasi n re. Hkristu hpe n yin la lu, n kamsham lu ai ni yawng mung chyasi ni naw rai nga ai. Dai ni na Hkristan anhte mung, Hkristan gaw mying nna, Hkristu hte kaga ga sak hkrung nga ga ai kun? Hkristan shang wang kaw jahpan rawng nga sai hte sha myit dik dum taw nga saga ai kun? Hkristu majing hpe hkap la yin la kamsham lu ai ni she, Madu a man hta a lu ai ni, sak hkrung ai ni rai nga ai, ngu nna kabu hpa kamung kaja htawn shana dat nngai. Na la ai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkawn jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Yesu hpe kamsham u. Yesu hpe hkap la u. Shi nang hpe bausin ngwi pyaw lam jaw ya na, Yesu hpe kamsham u. Yesu hpe hkap la u. Yesu hpe kam yang, hkye hkrang lam lu la na, na a yubak ni sai zawn hkyang tim, Yesu hpe hkap la hkyen zawn taw na, yubak lam mawng hkawm nga ai wa, Yesu hpe hkap la ya kamsham u, yubak shaprai si mat ai lam rai law, hpyen ya n hkrum u ga, tsaw htum Karai Wa gaw, tsawra shingtai sha mungkan ga de dat ya, shi hpe hkap kamsham ni, hpyen ya n hkrum lu na, htani htana hkum asak hpe lu la na, na a yubak ni sai zawn hkyang tim, Yesu hpe hkap la hkyen zawn taw na, yubak lam mawng hkawm nga ai wa, Yesu hpe hkap la ya kamsham u, yubak shaprai si mat ai lam rai law, aw tsawra hpunau wa, Yesu hpe hkap la yang, shi a tsawra lam hpe nang chye lu na rai. Mungkan ga sutgan hpe na myit madu hkum naw, Yesu hpe naw hkye hkrang lam lu la na, na a yubak ni sai zawn hkyang tim, Yesu hpe hkap la hkyen zawn taw na, yubak lam mawng hkawm nga ai wa, Yesu hpe hkap la ya kamsham u, yubak shaprai si mat ai lam rai law. Hpyen ya n hkrum u ga, tsaw htum Karai Wa gaw, tsawra shingtai sha mungkan ga de dat ya, shi hpe hkap kamsham ni, hpyen ya n hkrum lu na, htani htana hkum asak hpe lu la na, na a yubak ni sai zawn hkyang tim, Yesu hpe hkap la hkyen zawn taw na, yubak lam mawng hkawm nga ai wa, Yesu hpe hkap la ya kamsham u, yubak shaprai si mat ai lam rai law.